Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim udah ngetuai ke Aum Bala Menteri Perintah Penyerakup di Wisma Bapa Malaysia. Sama datai kedua sapit Menteri Besai Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi dengan Datuk Seri Fadillah Yusof, Bala Menteri Perintah Besai dengan Tuai Sekretari Menua Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Aumnya dipun urang pukul 2.15 minit ngalih hari, lalu tembu nyau dekat manggai pukul 6 lemai. Sebenarnya Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bisi limpang bergambar dengan Menteri Besai dengan bala Menteri kebukai sebeda berengkah bawam.